Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Perkenalkan, nama saya Melki Ayu Wijayanti, dosen pada program studi S1 Pendidikan Bahasa Jerman Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Jakarta. Video ini merupakan bagian dari pernyataan diri dalam unjuk kerja Tridharma Perguruan Tinggi atau PDD UKT PT untuk sertifikasi dosen pada tahun 2026 khususnya dalam aspek pengajaran. Pada kesempatan ini saya akan menjelaskan secara singkat mengenai mata kuliah Schreiben atau keterampilan menulis yang saya ampuh. Mata kuliah ini berbobot 3 SKS yang membahas dan mempelajari bentuk tulisan bahasa Jerman yang berisi tema-tema tentang kehidupan sehari-hari yang bertujuan untuk mencapai keterampilan menulis tingkat A2. Capaian pembelajaran yang diharapkan pada mata kuliah ini adalah mahasiswa menguasai konsep pembelajaran bahasa Jerman, linguistik, budaya, dan sastra Jerman yang mampu mengembangkan, menerapkan, dan mengelola ilmu pengetahuan di bidang profesi secara mandiri dan bermanfaat bagi masyarakat. Bahan ajar utama yang digunakan adalah buku ajar Netzwerk Neu A2. Mata kuliah ini terdiri dari 12 topik, yaitu Und was machst du, nach der Schulzeit, immer online, große und kleine Gefühle, Leben in der Stadt, Arbeitswelten, ganz schön Möbel, gelernt ist gelernt, sportlich, Zusammenleben, wie die Zeit vergeht und gute Unterhaltung. Metode pembelajaran dilaksanakan secara blended learning, yaitu kombinasi antara pertemuan tatap muka dan diskusi melalui platform Zoom. Selanjutnya, Anda akan menyaksikan proses pembelajaran saya bersama para mahasiswa pada materi Gelernt ist gelernt. Pada sesi ini, mahasiswa akan mempelajari tentang Berufssprache. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wie geht's? Es geht mir gut. Und Ihnen? Es geht mir gut. Also, letzte Woche haben wir über die Prüfungen gelernt und heute ich habe einige Materialien, die Sie lernen werden. Und bevor wir anfangen, ich möchte euch bitte den QR-Code zur Anwesenheit scannen. Bitte schön. Untuk absen ya, silahkan di-scan. Ya, oke. Pada pertemuan sebelumnya, kalian sudah belajar tema baru, yaitu Gelernt ist gelernt. Apa saja hal-hal yang ingin kalian pelajari dan yang sedang kalian pelajari. Nah, heute werden wir über Berufen, Berufssprache. Ja, das ist Berufssprache. Und eine Frage ist, in welchen Berufen arbeitet man mit der Sprache? Zum Beispiel, ich bin eine Dozentin, also ich arbeite mit der Sprache. Okay? Meine Frage ist, in welchen Berufen arbeitet man mit der Sprache? Verstehen Sie? Ja, okay. Dann gut. Hier habe ich jetzt noch ein QR-Code. Scannen Sie bitte hier und antworten Sie bitte. In welchen Berufen arbeitet man mit der Sprache? Okay, hier, wir haben Lehrer, genau, Übersetzer, schriftliche. Vergessen Sie nie, das ist alle Nomen, kata benda. Kalau kata benda, tulisannya harus dengan kapital ya. Nanti yang menulis berikutnya, belum menulis, tuliskan dengan huruf kapital. Karena ini semuanya adalah kata benda. Oke, dan hier wir haben Übersetzerin, Schriftsteller, Lehrerin, und auch Diplomat, Diplomatin, Dolmetscher.
Okay, haben Sie alle geschrieben? Ja, haben Sie bitte Frage über diese? Verstehen Sie alle? Was ist das? Ja? Ya, alles klar. Okay. Was ist Dolmetscher? Dolmetsch. Penerjemah lisan. Ja, penerjemah lisan. Und was ist hier? Schriftsteller. Penulis. Penulis, genau. Schriftsteller. Und Sie haben ja auch hier geschrieben, Fremdsprachenlehrer. Was ist das? Guru bahasa asing. Guru bahasa asing, genau. Und ich bin Dozentin, genau. So, hier, es gibt auch Dolmetscherin. Was ist Dolmetscherin? Penerjemah lisan. Nochmal, lauter. Penerjemah lisan perempuan. Ja, penerjemah lisan. So, es gibt hier zwei unterschiedliche Berufe, Dolmetscher und Übersetzer. Dua-duanya penerjemah kan? Yang satu Übersetzer, yang satu Dolmetscher. Perbedaannya apa? Lisan dan tulisan. Yang mana yang lisan? Dolmetscher. Dolmetscher. Jadi dolmetscher ini adalah penerjemah lisan. Kalian tahu biasanya di forum-forum internasional ketika pemimpin negara itu berbicara, lalu nanti pemimpin negara yang menjadi tamu akan menggunakan alat di sini, ya. Dan mereka akan mendengarkan terjemahan dari telinganya. Nah, itu biasanya dilakukan oleh seorang dolmetscher. Sedangkan kalau untuk Übersetzer itu apa? Penerjemah tulisan, contohnya? Novel, betul, menerjemahkan novel. Lalu menerjemahkan apa lagi? Dokumen. Kalian pernah dengar penerjemah tersumpah dan penerjemah biasa? Ada yang tahu perbedaannya apa? Nah, penerjemah tersumpah itu biasanya mereka menerjemahkan dokumen-dokumen resmi seperti misalnya akte kelahiran, lalu sertifikat atau ijazah. Itu biasanya digunakan untuk dokumen-dokumen yang melibatkan negara gitu. Misalnya kalian ingin mengajukan visa untuk sekolah di Jerman. Nah, itu kalian harus menggunakan penerjemah tersumpah. Di sini adalah Übersetzer dalam konteks ini. Oke? Verstehen Sie? Ya, ich verstehe. Okay, dann gut. Weiter. Ich habe hier einen Text. Ja, hier. Ich habe hier einen Text. Dieser Text über Mitsprache arbeiten. Es gibt hier 3 Personen und jeder Text gibt es eine Geschichte über die Person. Und ich möchte euch in der Gruppe zusammenlesen und dann finden Sie bitte die wichtigen Informationen über die Personen. Verstehen Sie? Ya, ich Ja, verstehe. und jetzt lesen Sie bitte, arbeiten Sie bitte in der Gruppe und dann lesen Sie bitte die Texte und sammeln Sie bitte die Informationen. Okay? Wenn Sie die Informationen gesammelt haben, dann schreiben Sie bitte an der Tafel. Frage? Nein, Okay, alles klar. dann gut, bitteschön. Mitsprache. Gebärden. Dolmetscher. Ini semuanya. Iya. Cara gampangnya Magdalena juga. Penerjemah bahasa isyarat. Lisan. Oh, tulisan. Dolmetscher lisan. Aufgaben, tugas. Konferensen. Okay, dann Sie werden über diese 3 Personen in dem Text gefunden, die Informationen über Tom, Karina und Magdalena, ja?
Und dann achten Sie bitte über 5 Punkte. Und zwar Beruf, ja, was arbeitet die Person? Und Aufgaben, was machen die Personen? Und danach Arbeitszeiten, wann arbeiten die Personen? Und dann Vorteile und Nachteile. Was bedeutet Vorteile und Nachteile? Kelebihan dan kekurangan. Ya, kelebihan yang mana? Vorteile, kekurangan yang Nachteile. Biasanya orang menyebutnya Vor und Nachteile. For-nya pakai strip, ya. For und Nachteile, ya, kelebihan dan kekurangan. Okay, bitte schön, wenn Sie vielleicht die Informationen gefunden, schreiben Sie bitte an der Tafel. Vollzeit. Mau ini yang mau yang Programmieren Karina Holz ya. Programmieren, Arbeitszeiten, Vollzeit. Morgens um 10 Bitte schön, wer möchte schreiben? Hier, ja. Es gibt eine Frage hier über die Text 1 über Tom Dahl. Es gibt da, ich kommuniziere am Ende des Textes. Ich kommuniziere mit Gehörlosen. Was ist Gehörlosen? Wer weiß, was ist Gehörlosen? Ja, genau. Gehörlosen ist, wenn man nicht hören kann. Das ist Gehörlosen. Ja? Gehörlosen. Frau Melke, Ja? ich habe eine Frage. Es gibt Begleiter Angehöriger. Okay, noch im ersten Text. Es gibt hier Begleiter ich bin ja kein Ich bin ja kein Angehöriger. Was bedeutet Angehöriger? Wer weiß? Kerabat. Kerabat, genau, Kerabat. So, es gibt Bekannte, Freunde, Angehörige. Ja, bitteschön. Was bedeutet Leihspeicher? Leihspeicher. So, sehen Sie bitte am zweiten Text. Es gibt da über Karina. Hier am Ende des Textes, man kann sehr leicht speichern. Was ist speichern? Genau, speichern itu biasa digunakan untuk bahasa komputer juga ya. Itu artinya adalah menyimpan. Ya. Okay, bitte schön, wenn Sie die Informationen gefunden haben, dann können Sie bitte an der Tafel schreiben. Ja. Also hier, es gibt eine Frage über Grammatik im Text 2. Projekt in Vollzeit angestellt und jetzt arbeite ich nur noch an dieser App. Warum an? Warum die Präposition an? Ich arbeite an. Kalau misalnya kalian bilang ich arbeite in,
Das heißt, saya bekerja di. Tapi kalau ini kan konteksnya dia bukan menyatakan tempat ya. Ich arbeite an. Saya sedang mengerjakan sesuatu di apps gitu. Jadi makanya pakainya an. Ya. Oke. Bitte schön, wer möchte schreiben? Ja, bitte schön. So, Sie können es gibt hier 4 Gruppen, Sie können nur eine Person wählen. Ya, mau informasi tentang siapa? Itu kan ada beberapa informasi. Es gibt 5 Punkte, okay? Sie sind 5 Personen hier, so Sie können eine Person eine Aufgabe. Okay? Bitte schön. Si Karina Host. Yuk. Karina Host. Isi dari sini aja. Die andere achten Sie bitte darauf. Satu Gruppe 1 wird über Tom Dahl die Informationen über Tom Dahl schreiben. Ayo. Okay, Tom Dahl ist ein Gebärdendolmetscher. Was ist Gebärdendolmetscher? Kelihatan Dolmetscher. Penerja bahasa. Ya, penerjemah bahasa isyarat. Genau. Wann arbeitet er? Wann arbeitet Tom Dahl? Von Montag bis Freitag. Okay. Und selbstständig Donnerstag und Freitag. Apa maksudnya selbstständig di situ? Maksudnya selbstständig apa? Ya, kalau kita misalnya gini, saya sebagai seorang dosen, saya bekerja di UNJ. Nah, saya bisa mungkin memberikan private di luar. Nah, itu selbstständig. Sama seperti dia bahasa isyarat. Mungkin dia bekerja di satu tempat, di satu perusahaan atau pemerintahan. Nah, di tempat lain dia juga bekerja sendiri. Itu selbstständig, ya. Okay, und dann die Aufgabe. Es gibt ja auch hier Nachteile. Okay, andere Gruppe, wer möchte schreiben? Diese Gruppe, bitteschön. Und dann auch diese Gruppe, die letzte Person, ja? Diese Gruppe für Karina und diese Gruppe für Magdalena, bitteschön. Okay, das ist Nachteil von einem Gebärdendolmetscher. Es ist komisch, wenn sie in ganz Situationen neutral bleiben muss. Jadi neutral bleiben muss. Das heißt, sebagai seorang penerjemah bahasa isyarat bisa jadi dia menerjemahkan sesuatu yang mengagetkan atau sesuatu yang dia tidak tahu sebelumnya. Nah, bagaimana dia harus berusaha tetap netral ketika dia menerjemahkan itu, ya. Das ist eine Nachteile. Und dann für die Vorteile jeden Tag andere Aufgaben. So, was macht Tom? Dolmetsch in Konferenz, bei Behörden oder bei privaten Festen, zum Beispiel bei Hochzeiten, auf dem Standesamt. Oke. So, siapa yang tahu mengapa dia mengatakan bahwa Vorteile dari pekerjaan ini adalah jeden Tag andere Aufgaben? Warum? Das ist eine Vorteile. Ada yang tahu nggak? Kenapa? Zu Ya. viel.
Tidak membosankan. Oke, banyak tantangan baru ya untuk pekerjaannya mungkin. Oke. Die andere vielleicht haben Sie andere Meinungen, warum jeden Tag andere Aufgabe ist als eine Vorteile? Ne, gut. Okay, bitteschön, Gruppe 2. Also Karina ist eine Programmiererin. Oh iya. Wann der nächste Bitte schön. mau ini. Morgens um 10 bis Tengah. Okay, als Programmiererin, sie arbeitet Vollzeit. Was bedeutet Vollzeit? Bei der Arbeit, es gibt zwei unterschiedliche Arbeitszeiten, und nämlich Vollzeit und Teilzeit. Was ist Vollzeit? Fulltime. Und Teilzeit? Part-time, ja. Okay, die letzte Gruppe, Sie können jetzt die Antwort schreiben. Bitte schön. Okay, Magdalena arbeitet als Übersetzerin und sie arbeitet von morgens um 10 Uhr bis Mitternacht. Mitternacht. Sehr gut. Oh. Okay. Manchmal hat sie nur wenige Aufträge und macht sich Sorgen. Okay. Kamu mau nulis yang mana? Yang Magdalena ya? Iya. Oke. Okay, als Übersetzerin übersetzt Magdalena Dokumente, Prospekte, Kataloge oder Verträge und auch Filme. Kalian tahu kan biasanya kalau film itu ada untertitelnya. Nah, untertitelnya itu adalah pekerjaannya si Übersetzer. Ja, okay, vielen Dank. Sie haben die 3 Texte gelesen und dann die Informationen zusammen geschrieben. Dan good, hari ini kalian sudah belajar tentang pekerjaan yang melibatkan bahasa. Ya, contohnya adalah dari 3 teks ini kalian sudah mengetahui tentang Gebärdendolmetscher atau penerjemah bahasa isyarat, lalu ada Programmiererin und auch Übersetzerin. Ya, dari ketiga pekerjaan ini mereka semua menggunakan bahasa. Ya, penerjemah pasti kan menggunakan bahasa karena yang diterjemahkan adalah bahasa. Programmer juga menggunakan bahasa, ya. Nah, untuk itu untuk pertemuan selanjutnya saya akan memberikan pekerjaan rumah. Coba kalian buka yang Arbeitsbuch. Arbeitsbuch Seite 102. Oke, halaman 102. Es gibt da eine Übung 6a. Diese Übung ist über Wortschätze. Ja? Ergänzen Sie bitte die Wörter. Achten Sie auf die richtige Form. Apa maksudnya?
Kenapa harus memperhatikan richtige Form? Karena tergantung apa? Tergantung konteksnya, ya. Jangan lupa, machen Sie bitte diese Übung zu Hause und nächste Woche werden wir zusammen diskutieren. Oke? Ada pertanyaan? Ja, alles klar. Ja, alles klar dan gut. Wir treffen uns wieder nächste Woche und ich bedanke euch für heute. Ich wünsche euch alle einen schönen Tag. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, Frau Melki. Vielen Dank. Baru saja Anda menyaksikan cuplikan video pembelajaran pada mata kuliah Schreiben dengan materi Gelernt ist gelernt. Dalam sesi tersebut, mahasiswa diajak untuk berdiskusi, menjawab pertanyaan, dan berperan aktif dalam pembelajaran. Pada pertemuan selanjutnya, mahasiswa diminta untuk mengerjakan latihan kosakata dengan tema Berufssprache. Saya berharap cuplikan pembelajaran tersebut dapat memberikan gambaran tentang pengajaran yang saya lakukan di kelas. Demikian yang dapat saya sampaikan, semoga bermanfaat dan dapat menjadi bagian dari peningkatan kualitas pendidikan tinggi di Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.